Tegenaan. Noe zit ge hie al de ganse tied te wachte tot ge eindelik ens ein bad kint gaon neme, maar det guurt d'r gein uur. Bin maar neet bang, die vinde gein water, hè. En ik vind 't neet erg, want ik hald neet van water. Ech waor neet. Ik hald neet van water. Ouk, ik vind water, det mót iers in de brouwerie zien gewaes. Nae, ik heb ein iezere gezondheid en as d'r water in kump, geit die mich roeste. Maar toch kwame bie mich vanmorge de waterlanders. Ierlik waor, en weit ge waorum? Vannach is mien hoebelpeerd gestorve. Mien eige hoebelpeerd. Ik zeg nog tege mien vrouw, ik had 't waal gedach. Hae keek mich gisteraovend al zoe bleek wie ik 'm voerde. Wae zit det? Hebs dich det hoebelpeerd gevoerd? Dich gek, det is toch van hout? Ik zeg, verrek, daoveur wol det bees neet vrete. Maar ik heb wat met bees, ik kin d'r niks. Zoe bin ik ein echte hondeliefhebber. Ik heb ze 't leefste in 't zoer en dan gebraoje met verse champignons en ein lekker sauske. Heerlik. Maar ouk gewoen van gewoen loupende hund, dao bin ik ouk kepot van, huur. Och, det vind ik, mien ierste hond die ik mich aangeschaft had, woe heb ik gedaon, det waas zoe'n stormhond. Zoe'n, nae, zoe'n, weit ge waal, zoe'n kielef dae zoe hard kin fiete, hè. En jao, ik had dae gezeen op zoe'n renbaan, bie zoe'n windhondewedstrijd, hè. En ik dach, zoe'n hond mós se hebbe, hè. Dus ik nao zoe'n kennel, nao zoe'n hondefokker. Ik zeg, zeg, fok, jao, dae had 'ne bril op. Ik zeg, waat kos mich zoe'n windhond? Noe, zaet 'r, det lik gans aan 't merk en zoe, hè, zaet 'r. Bieveurbeeld, zaet 'r, dae dao in 't middelste hok, dae kos dich 10.000 gulde, zaet 'r, maar dae wint alle wedstrijde. Zaet 'r, det meug waal veur det geld. Jao, zaet 'r, en det is nog neet alles, maar dae vrit boete zien hondebrokke, vrit dae 's morges ein kortelet, 's middags ein kortelet en 's aoves twieë biefstökskes van ein pond en BSE-vrie. Ik zeg, maar hae wint 't al, zaet 'r. Ik zeg, det meug waal veur allemaol det geld en allemaol det vleis. Ik zeg, maar hebs se niks billigers? Jao, zaet 'r, dit daoneve, 100 piek. Zeg, det is te doon, maar vrit hae ouk allemaol det vleis? Nae, zaet 'r, dae drink zich 's morges eine jónge klore, 's middags eine jónge klore en 's aoves twieë Franse cognacskes. Zeg, en wint hae dan ouk waal ens waat? Nae, det noeit, zaet 'r, maar hae is waal de gezelligste van de renbaan.